Cystadleuaeth Junior Eurovision 2018. Cyfle i ennill pecyn parti glitter-tastic, sy'n cynnwys peiriant karaoke, hamper bwyd a diod o bob cwr o Ewrop, a phopeth arall sydd ei angen ar gyfer y parti Eurovision perffaith. Am fwy o fanylion, rheolau a thermen, ewch i'r wefan s4ec.cymru/Junior Eurovision. Y dyddiad cau yw dydd Mercher, yr unfed ar hugain o Dachwedd am hanner dydd. Mae'n amser parti i gefnogi Manw ym Minsk.